Kiri to. So, azade. Tamala ya. Ay, ay. Ate, ate. Mamela ya. Thakyo de. Moi video loi libo. Thakibi de. Itu ni kwa. Wang, wang. Tonjo, moi video lo. Ra, ra. Bui la kheli na jabi de. Na jabi. Eko nai, eko nai. Adang ha. Itu, ini aram, aram, aram. Thakibi, thakibi. Ina, ina thakibi de, ina thakibi de. Ina thakibi de. Back sa, back sa. Chalo, chalo. Bhoi lagile na jabi de. Bhal nai. Napare koile ni ghurai jabi. Jai sabo. Napare na jabi. Zamu, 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 zamu. Hello. Oh. Amar khan bridge te birai. Ai, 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 olop pura mora nai de. Tsüktsü ta jibo. Aotsü ta to. Tang aotsü, ta atsünza niba. First, first expression. Apostle ta südi. Tesü iba mapang anogo ishika tejakdang youth pastor bai nüngzüksa iba sentong atema asüngdanga liasü. Mapang kar mobutepba ajanga aji dang asenok ken süitepogo. Saka tanü asenok ajak asoshi Tsüngremi mapang tajung moaja, nenok ajaki iba mezüng osang tajung bener aruba lenmang nung jajatsü mulungteta aruba atema mulung kimong arogoi pelashishia agizükba ibaji metetdaktsür. Taserbo nenok tiang nungi jaja atutsü anungji ni otsü tatsüka shidi. Asenok leptep tsüngtepba mapang nung, tetsü tebu leptep tsüngtepba mapang nung, asenok ya Aokin, no Aokin ji dang karbo, yimjung karbo, anemteper ta dang aliba mapang. Saka asenok ya tangar kin asem nunger denbo ano tesendaktep tajung liasü. Tasüji mulung kimong nunger dang masü saka asenok temaket Ao yimtem aser ano tzü tenaoba agi aliba Pom nunger. Ta parnok ajak ya asem ya aluba ya tang nenok jajatsüba lenmang yagi sa asem jagi alu. Aser Ahom nunger den tesendaktep alibaji shilembaba agi asenok tetsü tebutemi aser tang tashi asenoki patio tsüner, item ama aser süngmok manü nunger ama itemlaji abentsü aser asem ya alutsü. Aser asem nunger denji ibaji nüngdakba osettem agi jang aser metsü mesü nunger ama mitsüktsü süngu item ajakji melentepa ta aser pei nüngdakbaji melenzüker atutsü ta iba lenmang yagi sa jaja. Aji alemli nungi tsüraburtem asem den connection aliba lenmang iba jagi ya trade route rongsentsü lenmang ta onoki ajar. Aser iba ama lulia tuli ta sünedangji obula sübong meren nungerji Aji mulung kimong nunger, obula sübong meren nungerji aji Ahom nunger denji kanga dang junga metetba aliba, temba yimteta aliba. Mulung kimong nung aya wara aser ayak wara tasashi adok. Anungji sünü sübong dang metetba liasüji, mulung kimong nunger aser sübong meren nungerji asem len kenji noka alitsü alu. Ajak ta masü saka tesüneptem luagi metemertem denji kenji noka ali. Idangji sübong meren erchir kora mena tebu parnok külemi aluba, sübong merenji miba to, idangji par jabaso kora mendo mato asüji, pa ibaji tanaben bushia alu. Tanaben bushia alu idangji Kotola, shiba Assamese evangelist lir, pa den ajurutep. Idang yabo, Kotola yabo, temulung meyiper joko Doctor Clark nunger den metettepra aliba mapang. Doctor Clark nunger Sibsagar nung station sa aliba mapang. Kotolai sübong Doctor Clark den ajurutepdaktsü. Aser mezüngbuba Doctor Clark matodang Kotola yabo mezüng yimdaki atua pai tamasa sayutsüngi. Aser pa atoba lenmangja iba lenmang ya dang nenok tanü jajatsüba lenmangja dang ato. Aser pai sayutsüngir külen alu, aser idangji pa aludangji nisung tukobo temulung meyipa baptitsü mulung teter pa sülen anidaka alu. Aser parnok tukoji luagi Tikwa yong nungji tsüsen bapti. Aser parnok tukoji meyipa atur, tanü asenok tenla kima construction ka tesüdak alibaba to first chapel. Mezüngbuba tenla ki asüba tesem nung monument yanglur ano. Ta asünung iba tesem nung to parnok tuko jagi tenla ki tilaka sür külen parnok yangji külemdang, ano nisung 15 baptitsü ta mulungtet. Ta asüji iba atemajibo Doctor Clark to yimdaki atutsüsa osang to luagi agütsüteper külen parnok 15 baptitsü atemaji Doctor Clark yimdaki atutsüsa. Anungji parnok agidang one, two, three moment saka yong nung dang ita yong agi süka anogo asükbaba to, ato iba amaji süker külen anogo shia kaka indoktsü. Ka nungba nungji ajuruteptsü Sibsagar nung luagi. Ta iba amaji tsüraburtemji jembitep. Ta aser lur külen joko Doctor Clark to nokin keter roker ya anir ato. Iba ya 1872 December 6 nung Sibsagar nungi anir apuso. Aser December 6 aonung ya Amguri nung Buckingham Bungalow, aji tang alir, aji tangbo bagan manager iba kidangji lidagi, British nunger yangluba Buckingham Bungalow. Iba kidangji yipzük. Nokin keter roker Doctor Clark aser Kotola sübongmen parnok, aji December 6 aonung to yipzüka ta. December 7 anepdang to Buckingham Bungalow nungji ki apuso. Aser arubaji tang asenoki bagan ajanga aruba item ajak to. Ta tang ya kari lenmangji yagi ita aiter dang ashi tetsüng lenmang shitakbaji iba oaba tokong nungji lir. Iba tokong jagi ita ait. Ta aser parnok ya December 7 aonung ya iba tesem nung ya ayip. December 7 aonung ya, aji 1872 nung. Nokin keter roker jagi lungbanger iba tesem nung ya, aji tsübua bilema alitsü akok, metsübua alitsü akok, saka arem shiruru ki shiti. Item ajak ya tsübak tia sünga aliba mapang. Ta aji Doctor Clark aser nokin keter roker parnokji iba tsüküm nung ya mejang. Iba ayongdang ya Tsürang ayong ta ajar. Aser otsü nung zülua alibaji Tiru River ta zülua lir. Aji Tsürang ayongdang ajaba. Aser iba liabo Yajang yim makümdangbo mulung kimong nunger kibur liasü. Saka tangbo aji tsü dener onoki item indangji rara küma kecha mejembir. Saka Yajang nungeri iba kibong ya onok nem nenok mission atema ta sür külen, Doctor Clark yipzükbaji ta sür külen, onok mangatetep tilaka aliba nung reconciliation agi ta sür iba ya onok nem agütsü. Ta ya nenok tiaka taoba hopta dang ya kimong ain tenzükerba ya, ano tenzükertem taonung ayiptsü alibaji iba kimong ya ain ayiptsüba atema aiterbaji. Yangi 17 aonungji yipzüker, 18 anepdangji nenok tanü tanü ta aliba lenmang yagi 18 anepdangji ato. Ta aser mulung kimongji 18 anepdangji 12 baji shi nung adong. ta ozü nungji zülua lir, nenok ajaki nenok kodang atua nungji itemji kaken kaken tar bang aodang, nenok item record temji angutsü. Ta asünungji, asenok tanü ani süngzük süngzüka jangartema aliba ya, Christian yimsü aruba yagi, education, tenük lapokdaktsüba, liba liru melenshiba, sübu sülemtsü melenshiba. Tsülen tongtinem kecha malitsü, tang nungi Kibuba parnok külemi apu süa tudang, O kodaker taküm Tsüngrem, ne tanela tashi aina agi aniang, Israel nunger mada koda nai, mi tongshi aser mepet tongshi agi awa banger aniogo, yamaji Kibuba nai tashi tasen agüja aniang.